O te toio folofa mo whātalo whātu. Samoa ele atunu pele I lau tāpua inga. Ia ai mai se fōi. O lau sila mai moa Samoa ele tāpua kalame whai pēa papali I tampa ua ai le polano. Ioi. Ioi matai tonu. Le whātau waa o la auto o na Samoa o lele ua. No fale sa tu yama. Ilo auto pa ia mo lo auto malu ai mai se foi. O le fata va o la auto o ona. Ia wa lava. Le mana manga ai mai se Samoa. O le ngā pia fa le langi. Lele sa tu fatu ma tu fane. Ila auto fa fonga mala fa longo. Ia ile nei tau li malua. O le sapat pa ia o le atua. Ia. O te ioe ma o te tonu Samoa ua fo I mo tamalawa. Lo auto pa ia ma lo auto malu e fa pena fo I papali I tampo ua ai le polan a. Ele titi le oso o ta mauel ne yaso. A o fa pena ona folau ai ilangi mātulanga e pei ona mo moli mai ai. Le fina ngalo pa ia o le tua I loutou soifua ma lo uola. E tauala mai I tama sao lo tala lelei. Ia. Ia tauia Samoa le atunu pele. A vea le fina ngalo pa ia o le tātou tama o I le langi. O se fatu lelei wo pa uifo I outou fina ngalo ma lo loto. I la autou whaafonga mala fo I whalongo. I le ngā duenga whai pēa la ainga sāle pi. A walawa lo soifua whale nganga malo uola tau mawhai mo le atua malon fina ngalupa ia. Ia. Fo I la ia le vi inga I le atua o lele o tātou mafuta I ne yaso. Ai maise o le tāpol kalame whai pēa Samoa I le ngā duenga whai pēa papali I le tampo ua ai le pola a. O se motu ngā awha. O se launga wha tampo ua ai le polango Samoa. O te longo pui ali inai lau tāpua I whawhongwhong. I mōta malawa. Ma so se mea lava. O lo whapea o ne maua ai le tūwhono ma le tūalanga papali I la autoua wona. Ia. Tal tonu Samoa o lo mawulunga pea. Le anga lelei whai pea ma ngā anga lelei tausi. O lo tātou tama o langi I loutou soifua ia ma lo uola. O le ngata I tutonu o le ai o wholaunga. Au kilani e pei on tu alanga ai papari I tampo ua ai le polango I tutonu au te oro nei. A. Ai o te talitonu I tu e wha o le kelope. Ai ale tāpua inga I whanua. Nei o tātou tua āsin sina o mātua o ainga I lo tātou tofi na fōa I mai ele tua I ate oe ma o Samoa lo tātinu pele. Ioi. Se afsi o mai a. Tala mai a o Samoa mariu mai, susu mai. I mōta nei. Ioi. Fofola lo tā whala. Ai se I moni ta I atu. Le aunga o aute le autu o mawhauwhaunga. Ua wha autu I ai le launga papari I le tampo ua ai le polang. Ia ua lava. Ia lau mai moanga ma le tā whaltoso Samoa. I le nei fo I te au li ngalua o le aso sfuma le varu le nei. Ioi. Le masina o se te malua afe lua sfuma le lua. Oka. Le matanga o fie. O le alofa o le atua. Samoa. E le lei le atua. O le vi inga le nā. A oe mau, e au ona whaafoi. I le atua o Sabota. E oi. Whamai le. Autu o le launga papari I tampo ua ai le polango Samoa. I le aso suma le valu nei o se te malua fe lua suma le lua ua lava. Lau tāpua I whawhongwhonga.
o se whaafisili. E ao na fisilingia. Leanga e ao na maua iai. E sa moa poto, sa moa tāpua. Le tali manino. O le avatu ma le au mai. Lua afe ma le valu. Mea sa tutupu ai sa moa. Ai o le fisili u wha autu. Iai le launga papari i tampo ua ai le pola. O ai na whawhau. E nā te whao o le oti i atu i la epa sa i lele mani lengo. O ai na whau. E nā te solia le sori ngā tū la whanama mawha o le whasi o tangata. E nā te whao o ina ai le maliu i atu i la epa sa i lele mani lengoi a tūlai mai sa moai. O ia o le palimia filia o le tānu. O le whafisili tele luna. Ai sa pali i ua manatu ai e au mai le whafisili e au tū i ai le tala unga whaatampo ua ai le polango sa moai i le nei tau li unlua i lau tāpo inga malau whaafongfonga. Sa moa le a tele i ele whaamtalanga papari i muli mai. Le anga o se mata upu e ao o na tātou fisilingia. Po whea o iai le tonu, ma le ami o tonu. Po whea fo iai le sao, ma le sao. Ia ai o se pi onga. I tūlanga lava e pei ona iai. Le matau tia o le polkiki o le tātou, ma mea sa tutupu sa moai. Te i o mai lau. I le nei te au li ngalua o le tā maafutanga. Eo. Ai wau manatu sa moa i lau tāpua inga. Ai mai se fo i o lau sila mai moa i tāpua o kalame le nei te au. Se ianga i lava se whaamtalanga papali i tūlanga e pei ona iai upu whai tutonu o le ai o wholaunga. Tutonu o au ki lami. I au te aro nei sa moa. Leanga o lele o lo tū le loma. I tūlanga e pei ona wha sauni ai. Le pa ia mani mamalu o te sos tangata. I sos e lani. Ma i lātou a vea au ki lani ma ai e fia lātou te alalai ma papa au ai mana nofo ai pei o papari i tampa ua ai le polang. O le sa ilinga o se tasi a vea ma pole nuu. Ea. O le ai tele i tutonu o New Zealand nei le ai o wholaunga. Au ki lani i New Zealand. Sa mo manau whafongfong anga. Sa au tau muli i tūlanga e pei ona iai. Ia whaatalatan noanga. Ai mai se foi o manatu whaalia. O sui e to lima o lo whapea. Ona fina wina le tofi pulenu i tutonu au ki lani. Ua le o toi pō malei. I lau tāpua inga oi Samoa le atunu pele. E Samoa sa ili malo. Leanga o leo lo iai se tasi o tamali i o le tātunu. Ewa. Le a fionga i a whanana e feso koli. O lo o whapena ona iai tutonu o le tau ftulinga. Ai mai se foi. O lana fi foi sa ilinga malo ina ia tūlai mai matangiolo. Ma avea maulua i Samoa. Matai Samoa moni. E tūlai mai. E avea mapulenu. O le nei a ai tele. O le atunu nei o New Zealand. Ai ai tapor klami taimi nei Samoa e ua o maua wha maunga ua iei se tasi. O sui sa fia tauwa i lea tofinga ua wha mamunu mo wha mabae se tasi o tamaita. Ewa, o se tau sala papalangi sa wha pena o na iei tutonu o le tau futuringa. Ma i le mai tau la papali i tampo ua ai le polako sa moa i tūlanga. E pei o na iei le avatu ma le au mai o le wha la wiloa. Ai mai se fo i o mata upu a noa e a ngai ai. I le tamu sanga le wha la wiloa i la tō o lo wha ana nau i lungu fō le pulu. Ua manino
ia tūlanga ua sili mai lea fo i tau sa. I lona i oenga ma lona talitonunga Samoa. Ua ia le ngā whatia. Ia le tau whaturinga e pei ona iai le sa ilinga. Ai whapito o ngafa se whaamtalanga papari i tampo ua ai le polango i lau tāpua inga. I le pa ia ma le mamalu o Samoa poto o loo alala tai. O loo no piai ma vea au kilani le nei ai tele o Niusila Samoa ma lau whaafongfonga. Wa vea mo latu nu. Wa vea mo latu i tu malo. Wa vea mano whanga e latu te ioe matalitonu. O loo iai le saonga le mu. O loo iai le luma nai manuia o alo ma whanau. O loo iai le manuia o alava le tāpua inga i whanua. Ma le au te ma le mafua anga Samoa e nā laion tu ue o tātou tangata. Le tofi mai le tua o Sapota. Ai whai malanga mai. Se i sa ili malo. Sa ili manuia. I tutonu o ni usila po o Aotearoa. Ia whaatalitanu noanga e pei ona o tā ua Samoa e ua manino ai le mato al vai li taumuli muri a papari i tampo ua ai le polango ma o te wha alo ai. Ea. E le ngata ina o wha alo tō le pūlou ma o patipatia. Le tō whātatala. Ale a fionga i a whanana. E Feso Collins Samoa. Ion langona ai maise o lana tanga i mamau. I so se tu. E a mata mai lava i le lalvaoa. O alo mawhana au tutonu au kilani. Se i o lava. I se toe ina ma se lo matua. O le a fuli le lua tu lau lau whaafongfonga Samoa. Tō iai le pūlau pali i ona tu langa i pei ona folasi ai. Le whanau nau ta inga. O lona whatau wā. Ina ia tūlai mai. E a vea ma pule nu o au kilani. O le ale tele se whaamtalanga pali inisi. O sui o lo tau wā. Nia li i papala. O ni tangata ua mai tawina se tasi sa whapena fo i. O na tūlai mai a vea ma pule nu o au kilani. Aili a vea au kilani. Ia ma ai tele po o Super City. E pei ona iai le whātau wanga li tengi li me. Ia. Ua manino fo inisi. O tamali i papae o lo whapena ona iai le awatu mai o latu lamona. Ai wa utala noa Samoa i lau tāpua inga le mata upu i tāu li ngalua nei o le tā mawhitanga. Pei lawan o whaia e whaasino tonu se langona. Se tū mumusu se fangu o papali ia te oele Samoa whaafongfonga. O lele o a vea au kilani. Mō tā nuu, ma o tai tū malo. Ea. A tō manatu i tūlanga i pei ona tū whaatsi ai a ai umo au kilani ma a vea i loa. Le filifilinga i se tangata e tō tasi e tūlai mai a vea ma pule nu. O le a ai o wholaunga i tau sanga mo vai atu Samoa. O le urua i suina tūlai mai e moni lava o ia o se palani. Ea, Land Proud. Ai o lana me tupu Samoa. Ua umo na whae i ai le suafa matai mai le fio anga o le pai tutonu o lo tātu. Na kama o fia ai. Ea. Na tūlai mai fo i le atamali i o le atunu u wha ma vai. So mai mana fionga i ali mai awa. Fiel kof. Leo lo tūlai mai nei ma ua wha sauni e la foa. A upenga o lan tau whaika. Ma vea le nei vai tau se i fia i malona a inga ma lana whanau. Ai tu watu le tofi. Ma ia tamari i Samoa umas i lau whaafongfong anga Samoa. Ua fia le loto o papari i tampo ua ai le pola. Ina ua tūlai mai se tamali i Samoa e toto Samoa. O lona tupuanga o le Samoa. I ona i tū te.
e le toi fisilingia lau sa ilinga malo sa moai. Tātou te le toi fisilingia i ala sa whapena o na tātou uia mai de amatanga i lau tautoa i taunu i tutonu ao te aloha. Mai lava i lea ai, a ngai mai lea ai i lea. Sa una i pea le paia ma le mamalu o tātou tangata. E tangata papai. Yeah. O le hale a vea lea matulanga e mori tai atu ai. Le whatau wa o papali i lau tāpua inga ma lau whafunfonga sa moai. Leanga o leo lo tū le loma. I le asu valu o le masin fau o topa. E ao samu. O na whaia lau whiriwhiringa. E ao samu ai tutonu au kilani o na whaia le tātou palota. Ai o le tua lalo whatampo ua ai le po lango samu ai. Ia e mana tua le suafa malingoa. Whanana e fesokolo. Ua atoa iai lanu le nuanua i le whaalongolongo ma le tau muli muli a papari i le tampa ua ai le pola. I le anoa ma le tā ua ma tā upu sa ia folsia. Awa le lumanai. O le ngata i a te oe le Samoa o tātou uso a Pasifika o sos tangata. O sos e ngangana. Ma sos e lanu e o lawa i tangata whenua. Ua atoa lanu le nunua i le tau muli muli ma le whaalongolongo a papali i le tampa ua ai le polako. O te whaamalo ai i lau fionga. I lau fionga whaanana e fesokon. O mamana. Ai lau tāpua inga sa moai le atu no pele. O te le fisilingia o oe o le Samoa sa ili malo. O te i oe. I lau whaia ea, a lau sa ili malo sa moai. I so se tama whanau, o le tā atunu, i tu tonu le nei atunu, au se tālia manisi atunu, te tele o le lalolai. Lo lato tau mwhai. I so se tu, e lato te sisina e ai le tanga mai. Ma le whasino manga malingoa. O ia o oe maa. Ole Samoa. Au kilani, mantua le ngoa. Whanana e fesokon. O le sui wa atoa i ai le maitau o papari i le tampa ua ai le polako. I ai meisi fau i onisi o tamali i mawhailaunga. O lo whapena o na latu whanana u inisi tūlanga. Ia ua lava le fono fatonu o le tā ai tele le ai o folanga i au kilani nei. Yo, esel mangi. Suipi ka kosamo, pe whai. Tātou te lima fatas. Pe whai tātou te whetali tonu ai. I le au te lenga male tāua. O le tā sā ilinga malo. Yo, na o fia sa moai malau tāpua inga malau whaafongfonga. Na o pati ma o whaaftaifo i lo loto. Ma o si i aile vi inga i le atua o sa pota i le aso na nafi. Ina ua mori mau o mata. Le whanga mwhare asela. Ua wha malo. Whaafetai te. Ma fua ile ase whaamtalanga pari i tampo ua ai le polako. O le aso nafi sa moa i le maita watu sa whapena o na alo i ai. Ia le tatala ina alo ia. O le ofisa autu o le fono whaavai. O le tu malo o le whangam whale ase la I tūlanga lava e pei o na moni mawina i mata o papali i tampo ua ai le polanga. Te oi. Whaaftai i lau fionga le tofi.
Lau fionga i le li fai pule o le tai tu malo, lau whetalainga. Masina lupe, makesi masina lupe, malou au wa. Lau komiti filfilia. Awa o lele ua mai tau. Le tu malo ai tau malele i tu langa i pe ona iai le au mai ma le avatu. Lea ua tu lava. Ia tu langa i pe ona iai i le tau atina ina. O le tato i tu malo mo tato u tangata. Ina ia whao ngā te tau iai. Le miliona tā la i pe ona tufa mai. E le whainga malo filfilia. A Samoa ua iai nei le whatua tua i le tua Samoa o tasi. E ao ona whaia ina ia whapea ona se lau pasene le atoa. No. Ai monisi o i latou o le paia mane malu o lo i tu malo sa au mai o latou langona. Fesilingia tu langa e pei ona iai. Le no foanga ua tapu vai tasi iai. Ia le ofisa o le fono whaavai o le taitu malo. Sa au le tali i au tau langona. Ai sa au tau muli ma au whaalongolongo ma ani lo u tantononga. E iai le tai au malama e fofola mai ai. Le fala ina ia malama lama la au tau whaafonganga. Yo. Ua manino tūlanga i pe ona iai lea mata upu. Le whanga mwhale ase la ai tau malele. O e sa whapena. Ona o lātou tau le pua malafo. Yo. Lātou sa fisilingia pe ai sea. Wa vea ai le maoto le ri fai pule. E fai mano fuanga e tapu vai tasi iai. Ia tūlanga i pe ona iai le fono whawai o le taitu malo. Ua tau tino le tofi o le tu malo. I tūlanga i pe ona whaatalatala no ai malo lato komiti, mal tu inatu a avanoa. I pito nu umol taitu malo le whangam whalease la a ngā i whal komiti peita i ane le ai sesi na tali mai le ai fo i se whal komiti a avanoa. Ia. Na o fo i tūlanga i pe ona iai le wha moe moe. I lana fionga le tofi, ma le komiti ua whaatuina. A ngā i le ai, a o ngā le i tu malo, ia e le o toi pō ma le i tu langa i pe ona whātula i ai. I le whanua ma le lau ele patino i tamaswafa i ale malu ma le mamea, sa le ali i. Ia, ma le i tu o le tā. Sau le tā, e le maua se apanoa. E le whaatali, le mana onga, i le taimi ma le porkalami ala tā malo. O le mafuanga lea. Na ioe ai le tofi o le taitu malo. Whangalo whale. Whaatino ai ngālue. E le mawhai on tātou tosto soa whapatolo loi tūlanga i pei ona iai. I le awa tū mane au mai. Ai ao ona whaatino. Ngāluenga ua tuina mai. E le whainga malo filfilia le tātu. E ātia e ai. Le pa ia man mamalu o le tātou i tūmaro o le whangam whare asela. Whaftai tele. Ia, i le tofi o le tātou malo i lau fionga. I le swimming star o tupe mau o le tātou, ai mai se fo i o tiute. Ia, i lau whitalainga, masina alupe. Ma kesi masina alupe. Ono le whanau ta inga. Awa lava, le atina ina o le taitu malo mo tātou tangata. Whamanuia le atua o sāpota. Ia awa lava, nei māgua, ia, mo Paul Kalamwhai. Awa lava nei ngalo. E whasiringia le whamaoni. Awa lava nei ngalo i ate autou. I lawa whionga le tofi o le taitu malo. Ma le komiti whaafoe, komiti whaavae pe ona tofia. O loo mata atu. Le paia ma le mamalu o le taitu malo. I le avatu ma le au mai. O le whaamaoni, o le ki o me au ma. O ina o lo iai, le lumana i manuia.
o pito nuu te tasi o rai mo tu malo ai mai se o pa ia mane malu o tātou tangata koso ka whaka i le aunga o auti o le wha moe mana au tu o le launga wha tampo ua ai le polango sa moa i lau tāpua inga ai mai se o lau sila mai moa i tāpua o kalami lua afe ma le valu sa moa o le wha fisilitele ilna o aina fafau e nā te whaoo le maliu i atu i la epa. I le lua afe ma le valu sa moa. E le fau le whalongolongo pali i le tampo ua ai le polango e pela whan o whaiatu sa moa o te tau muni muli. I ala o lo whapea o naanga i ai tai o le tātu. O te tau muni muli o lātou langona i le avatu mane au mai. Mai le fau le tau muni muli a papali i le tampo ua ai le polako. Ai le nei vai tau sa moa i tu langa lava e pei ona le talitonu ina i la o tau whaafongfonga tā puai. Ma le whalongolongo a papali i upu whela wha i o le polkiki sa moa. E whoringa mai. E iai le ao ngā i a papali i le tampo ua ai le polang ai ese le tā ua i lau tāpua inga sa moa. O a whoi o mea sa tua na i sa le mwhai ona sila fia e Samoa. Sa pōngi sa i ai le tāpua inga al Samoa, ma tau waso i ai mata o pari i le tampo ua ai le pola. E au ngā be sino le polokiki i le awatu ma le au mai. O lele ua mata o na matala i asenga. Ai e whaafonga ma o whalongolongo Samoa. I so se wha talatanu noanga. A tuila epa, le taitai o le hero pipi le taimilene. Po o whea lava mata upueanga i ai le talanoa a papastui Samoa. E ao lava o na whea e tuila epa, le suafa la auli ale mai e toa. Le taitai fono. Ale whatua tua i le atua Samoa utasi. Po o whea lava se mata upu e whisiringi ai e lau tu stala tu ila epa, i sona fina ngalo ma sona la ngona whalia. E ao lava, o na papai tu ila epa e mori tai le tau whaaleanga. I le lauli ale mali e toa. O le whaalongolongo, o le tau muli muli na pali i tampo ua ai le pora. Ai le poras fa le sa moa i tulanga i pe ona yel por klame. I lana fionga i le li min sta o fa to anga mfenga faifa. O le TV lua alta e ka le sia fa putonga ke siano sa moa le soa le pule. Na oula ngona ai dei uleo. Mai le fou le fa longo pali i le mata upu e pe ona autu i ai. Ia le launga pari i tai ao nei lau tāpua inga ma lau whaafonga. Ia i lātou sa iei le tau pure pulenga. Ia i lātou sa whapena o na iei le matamataita. E lātou te whao le oti i atu i la epa a o tūlai mai ma vean pāni mia filfilia o tātou. Ia. Na manino sa moa il polas falaile le tali mai o le taitai fono o le whatuatua i le atua sa mo utas i le ano noai. O tua inga, onga, tunga, le tau whaaleanga o lo o whaia pea e tu la epa. Anga i atu i ala auli ale mali atua. No, i aile sa anga ala auli ale mali atua sa mua i tūlanga. I lona whapea mai au e whaafonga tāpua i ma whaalongolongo papari i le tampo ua ai le polang. Lua fe mal valu.
ana le ai le puipuinga. Ana le malu le puipuinga. Ua leva na feilu hai, tui la epa mkapidiri. Rau putu sa. Lua afe maleba. Ora asa ia nga ia se wha mtalanga pari i mea sa tutupu i lua afe malevalu. Ua mafu ai. Le au ngau au te, le au tuo le launga pari ai maise. O lele ua utou wha fonga mau wha longo. I langona tu sao le lauri ale mali etoa. Se i tari atuai le tau wha leanga. O lo o whaia pea e tui la epa. I le taini le nei, anga i atu i atea. Ion. Sa moa le lua afe malevalu e leo se tau sanga whaingofie i a pari i malantau ngi uri. I mea sa tu lai mai matutupu i le sa folau o le tātu. Lua afe malevalu sa moa e na whatula i mai ai. I le swinga o awala i tutonu o le tātu o e wheo i ai. Ta vale pe ona o mai li kai au di malua le nei o le tāmafutanga. Na solo te e o tātou tangata. Mai le i whaingofie sa moa tūlanga. E pe ona mai ai le whaatou whala inga i le whainga maloa le hero pipi le taita inga tui la epa i le vai tau. Ina ia suia loa. Ia le tūlanga e whewa i ai ta vale tutonu o Samoa. I le mata upu Samoa e tele fesili sa fesili mia e lo tau pa ia ma lo tau manu. Ai na ngungu sa kalia i apari i tampo ua ai le po lango leanga sa o lango ina. Ia le tau wha manino ale whainga malo i lea vai taimi ma ia tau sanga Samoa. I le ioenga mal tantonunga apari i nei le tampo ua ai le po lango i le malanga atu. I lea tau sanga ma lea tau sanga i tutono o le tātu talofa. Talofa di Samoa tau mwhai. A wafo i sa le whaingo fie Samoa. Ona maua ni awala po ni tāpale. E wheo ai ai nei mātua mō tātou ainga i Samoa. Wa na oi lātou lava e maua mea. Wa na oi lātou lava e whai business tele tu langa o tāpale. Ona o le taungatā ma awala e pe ona ngai mai ai. Tā vale tutono o le tātunu o Samoa awala mai i le malo tele o Amerika. Ia vai tau Samoa anga i mai luafe ma le vanu. Sa o tau mo fai nisi o ta vale e whewa i ai na i o mātua i Samoa mo ua ainga. Ta vale a watu tono ni usila. E tau a palai se pe mika. Ea. Na tau nuu une moe mtinga. Ma le whanau naunga sa iatea. Taulu tūlanga i pe ona iai le polokiki le avātū ma le au mai. Ai ta tala atu le avanoa. I tutono ni usila ma au se talia. E mauai ni ta vale. Ana i o tātou ainga. E le ngata i nuu i tua i tūmua. A o pule ono i salafai. E o mai le tau li unga lua le nei Samoa i tūlanga i pe ona iei le mta upu nei le lua afe malewa. O te whaafetai atu i la epa sa i lele maria le ngau. Male hero pipi i le tō wha na mafuai o na sui le awala. Ua manino i lau tāpua inga. Ua i oe fo i papali i lana ia fo i mori mau ki tū Samoa. Ua le tasi, ua lua, ua tolu, ua wha, ta vale o tātou ainga. Sa le masani ai, le soifua ma le ola. O se mta upu tau. Ai le mta upu i le solot te e na whaie o tātou tangata Samoa. Na wha autu wai le solot te e ma fau ele polkiki. Le anga sa tu matila ai, ia le whātua tua i le atua Samoa, le tau tua Samoa. I le taita inga ma le wha mau popoina. O le solo te e pe ona o ta ua Samoa.
i le lua afe ma le vai. O hai sa iai i le tautua Samoa, i lea vai tau Samoa. O nisi o sui i tō te le o toe vai e tutonu, o le maota fono o Samoa, se i vāngana ai. Lea le pule rimoni a yafi. Lea wa vea nei ma whailau tusi. Ma lima tamatau, o papa stui ma le la maftanga i tutonu o Petesa, ma le vaenga whau whai, ale he ropipi. I lea solo te e sa iei nisi o lo ia tau ta ua o tātu. I so se mta upu sa o lato fina winai, soli ngā tula whono o ngonga. Lo ia sa tula i mai i le taimi o le mta upu i ale afa matoi. Ona o le tangata valeinga. O le li minsta o ngā luen te tele o tātu i nā tau sanga ma vai tau o ma vai atu. Ai le solo te e luafe man valu sa moa. O i lea nā ngā i ai. Le sa anga le sunga i le lauli a le mai e toa ma i a whapea mai le porkalame a le soa le pule. Ana le ai le puipuinga. Iawe. Le ao ma le po e muli mai malu o le malo. Ua leva na wheiroa i tui la epa mkapilia. O ai sai i solo te. O aina au i ai ma taita ia lea solo te. Ono le tūlanga i le suinga. O le awala e whewa i ai ta abale o le atu, lele ua whewa i fia i le vai tau. Le tau tua Samoa. Lalle pule rimons. O i la tau safa pena o na maua mea. Tūla i mai mwhai business tele i tūlanga o ta abale tonu o tātunu, na au whaatasi i tūlanga. E te te e ai. Ia tu ila epa ma lea whamui moe. Nani ua lo fia i tūranga i pei ona iai. Ia le swinga o le awala. Ma ua tatala whai tuto ai tutonu au te aroa. Au se tālia e morita i ai le whasosoani al Samoa ai tau malele. I ainga manai mātua. O e olo no nofo ma tāpua i mai i whanua. E ala i tapa. Nari ua lo fia Samoa. Ma fua sia. Nari ua le anga na avea. Be singa i le avatu ma le au mai o tūlanga o le suinga o ala tele Samoa ai na whaalafi mai ai tua. Le la ti ro a lua afe ma le valu e tuila epa ma le vaenga. Lea tātou tapisai. Se i o mai le tai au ni walua le nei. Ma e au na fisilingia. Le tula fono lea le latiro a lua afe ma le vai. E lava e tu i e pari i tampo ua ai le pola. O mea sa tupu i lua afe ma le vai. Eo. O le matau tia lea o le porkiki le avatu ma le au mai. Ai le aunga o au te o le launga papari i tampo ua ai le polango. E pei ono auto sila nei le laina ma le vai lenga. O aina whau e whasio tia. Tui la epa sa i lele mali ele ngoi i le lua afe ma le valu e pei ona wha amatala. E le teitai whono le whātua tua i le atua Samoa utasi le sunga le lauri a le mali e toa. Ana le ai le puipuinga. Puipuinga lauri. Puipuinga a le lauri a le mali e toa. Olona uso. Manisi o i latou sa o latou taun whai e pui. Ia malu le soifua ma le ola o tuila epa. Sa i lele mani e ngoi. Le au nanga ma le tautuanga le tangata ua ofo atu. Le soifua ma le ola. E pui ai. Tai o le atu. Talo whai. Talofa i le tama le ainga sa tupua, ma le ainga sa mali toa.
ai mai se le mamalu i faletolu. Le la uli ale mali e toa, ua fata sina i ala ono la fonga, atu ila epa sa i lele mali le ngoi. Ele o umalava le tapisa i ai, o le taitai o le hero pipi, papastui. I lea taimi ma lea taimi e o mai lava, i le tau li ungalua le nei. E le solo muli lava tui la epa. I so se whātau noanga o nisi o mata upu e ese mamau mai, ma le meolo o tau whai mai hai. Le taita i whono le whātua tua i le atua sa mo ua tasi, e ao lava o na papai i ai se whātalaka. Atu i la epa sa i lele mani le ngoi. Ai ale pui pui ngai pei ona tau, ma whāmatala inga. Ua le tasi, ua le lua, o le whaatolu lea na whaalongo i eita linga o papali. O sasa pea, le sunga le lauli ale mali e toa e tau whaamatala le pui puinga. O le soifua ma le ola o tui la epa. Ona o le matamataita. O fili matangata sa o lato tau mawhai. E le peti le file mua o Samoa. E ala i solte. A o aisa ia i solote o luafe marvalu Samoa. O sui ia o le tautua Samoa. Mai le solo muri pali e tau tino le solo o le tamang. Le solo te sa tu malosi mai ai le pule rimon, le wavea. Ma fai lautusi o le hero pipi. A o ai o le solo te e man polkiki i le anga i mai i luma mai Samoa. Na turi ese ina ai le pule rimoni mai tutono le mauta fono o Samoa. Ia. O le ale mentu. Na koe fo i le leile le pule rimoni, fai le fai nga palota, la i titi alona i tu malo o faleata i si. Po sai fo. Lea na tu la i mai ai. Le ingoa matua, feta lainga, ia ale vena ale, i le fai nga palota la i titi ina ua toe tuli fafa. Lea le pule rimoni, mai lea vai tau a o i lalopea, o le fua, ale tautua Samoa. Le tali le nao le solo te, i le milo milo o le avatu ma le au mai. Ai o le fesili le nae au na o fesili ngia pea. Le afionga li te fono le fatu tua i le atua Samoa utas. Oi la tau sa o la tau fafa ua. E lato tangata valeina. Tui la epa sa i lele mali le ngoi ia vaita. Ai o fea foi. Na manatu tangata nei lato te whaataunu inai. Ia le sori ngā tu la fono. O ngaonga o lo wha pea mai tu la fono se fulu ale atua. Au e te whasiata. Ai o le afo i le aso ma le taimi, na iei le tau pupulenga. Leanga o lo o manino o Samoa i lau tāpua inga ma lau whanongo. Talo whai le lauli ane mai e toa. Ea. Na tui matangi olo. Le ngata ina tui luma, tui tua, tui au tafa. Tui la epa sa i lele malire ngoia o vea mapali mia o Samoa. Ina ia pui pui. Le soifua. Mai tu langa lava e pe ona iai le mata ita. O tātou tangata e pe ona lātou te te. I fuang whai atu i lai pā. Ese le tau. E ao na tātou whaaftaia.
Le taitai fono o le whātua i le atua Samoa o tasi. O te whaafitaia, mai li ta ele o lo whatu, le sunga i le laudi a le mali atua. Toa, le fefe, e tu olanga ma o mai le tala i lau tapo inga ma lau whafonga Samoa. I mea sa whapena, ona tutupu i le tuanai. Ma mea se manu o le a tutupu i le tuanai. Se iau o mai lava i mea o tutupu i le tai au ni malua le nei. Ma le fo launga a Samoa, a ngai i le lumana. Le na. Tatou fo lau ma le whatutua. I le atua o Samoa. Ai aise a lava. Tuila e pasa i lele malile ngoi. E iai e se mea o ngalo i le vānu no whai o le taitai o le hero pipi, ma le taitai fono o le whatutua i le atua Samoa o tasi. O te ofo. O te le talitonu. Pe a whai lava o le toi lalo popo o tuila epa malona le i o ina. O le whaia ina. I tūlanga e pe ona iai le whai ngā whiwhilinga a Samoa poto poto. I le aso iwa o a pelila lua afe malutasi. Ua mafu ai. Ona sai pēha tuila epa. I la fonga o whamatalanga. E tau whaaleangai. La uli ale mali toa. Ai maise. Le whātua tua i le atua Samoa o tasi. Yo. Ua manino Samoa i lau tāpua inga. I ale matau pue pe ona toe fo i tuai tu i la epa. Mali moni tutonu o le maota fono Samoa i le asfun malaman. O ke topa lua afe lua suma lua pe ato e usuia. Le fon mamalu al pal mene o le tātu. Ua manino le wha lau i loa. A lana fionga i le fong whetalai. Ua talia le wha i unga. A le wha masinoka. Ai ua toe tu i nā atu le mata upu. Ile taitai o le komiti na filfilia. E lato te sa iria ma suesuina. A mionga tau aloa a sui mamalu al pali mene o Samoa. E fōringa mai le mai tau o pari i le tampo ua ai le polango o Samoa. A whaina manatu lana fionga le tamaitai pali mia ia sei. Le la au ua tupu mola i tutonu o upu whai o le tātu u sei mona. Ai o mawainga tu ua le hero pipi, le lava tau te whaafonga ma o whaalongo iai. E o mai lava la tau te tau sili o la tau langona mo la tau manatu, i upu whai o le tātu u Samoa. E whoringa mai le la au ngase. Olo o iai pea. Ni ia o loa. O a ia e a o loa. Ona matua i se i motu i lunga. Ma se i lele i lunga. Leanga o loo tāpua ino nofo. Samoa poto poto. Tatia. I lau fionga le fong whetalai. Sui mamanu uma o le pan mene o Samoa. Ai maise o lau fionga. Le taitai o komiti filfilia, ma sui o la auto komiti. O lo o tāpua ino nofo Samoa le atinu mamana, mamamala lang tāpua inga. Aua, ma ave ese le omi whani un ale ale. Ai mana mia le whai unga ami o tono. Le anga ua sa tai talinga. Le whaafonga fonga tāpua i a Samoa. I la fonga atu i la epa, sa i lele mali le ngoi. Ai mai se, le ale pule
ri moni ai afi. Ai ile au ngō au te male au tu o le launga papali ili tampo ua ai le pola. Ua wha maangalo e le ale le pule tu ila epa e tusa. Ma le vai tau na ia turi e sene ai na ia matoe fo i whaila na whainga pālota ma whaia ina. Ua wha maangalo fo i papastu i ale pule i tūlang e peo na tau la mua i le solote. I le lua afe mre. A whaiwa iaidea. Pi ia le tua o sa pota. O le kapol kalame na sa mola ua atunu pele. Ia. Tau ina ia mana lau tāpua inga ma lau whaafonga mai tonu mota malao ma so se mea. O lo maua i tu alanga pari i tampo ua ai le polango. Ia. Ora lau siusi, le fatu o tutoina i au tau finangalo mo lo loto i le aso le nei le finangalo pa ia o le tua. Na lau ngaina i lea fata whaitaulanga, ma lea fata whaitaulanga. Pa ia o le ainga salvi, whaamanuia le tua. I au na tofi, ma suri wa ia o le tua. I le soi fuanga ma lalo ne. Ona o la au tau ngaru en whai. Tau swina. Le vai o le whaoltanga. Ai meise ia maua e sa moa tangata. Le file e moni mai le tua o sa porta. Ola la auto wauna. Pari i nei fio i va. Tau la mo le lua le tampo ua ai le polango sa moa. Ka filoa i sa solnawa ia soifua. Ma ia manuia lau tāpua inga.